Hvaljen Isus i Marija. Bogu hvala na ovome danu, na ovom danu. O mila Majko nebeska, ti zaštitnice vjernika, slušaj naš glas, pogledaj nas, svima nama izmoli spas. Slušaj naš glas, pogledaj nas, svima nama izmoli spas. Iznadeš, Majko, najbolje sve naše teške nevolje. Tebi se tad moli svakrat, ti nam blažiš tugo i jak. Tebi se tad moli svakrat, ti nam blažiš tugo i jak. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, uistinu višestruko Bogu hvala za ovaj dan i za ove dane. Bogu hvala za vaše roditelje, pokojne, a evo nekima i žive. Bogu hvala. I ko se je dovoljno zahvalio svojim pokojnim roditeljima? Nije nitko. Svi smo mogli i trebali biti bolji. Vi mladi svijete, evo vi budite bolji prema svojim roditeljima, i zdravima i starijima i starima. Evo, vi popravite što mi nismo dovoljno učinili. Ali ipak, naši dragi, pokojni, a i živi roditelji, dali su nam najvažnije što je bitno u životu svakoga od nas. Dali su nam svoju ljubav, neprocjenjivu. Predali su nam svoju vjeru, našu svetu vjeru. Pa kako zato ne biti zahvalan? A vi tolići koji ste po strani, taman vam je sada djetinjstvo se vratilo iz srca u glavu. Zahvalimo dragom Bogu da nismo bez korijena. Prvi nam je i najvažniji korijen u Gospodinu Bogu, a drugi u našim dragim roditeljima. Zahvaliti njima i za naše ime. A naše ime je crkva, a prezime katolička. A naše je ime Tolići i drugi. I čuvajmo svoje sveto ime i svoje sveto prezime. I onda opet, u ovoj svetoj misiji, evo, zahvaljujemo, a i molit ćemo za naše obitelji, za Toliće i sve druge. Da naše ime, da naše pleme, da naš rod uvijek bude veći, uvijek bogatiji. A u to možemo biti sigurni ako ostanemo vjerni svojem stvoritelju, ako ostanemo odani blaženoj Gospi i svetom Ani. Dani su blažene Gospe. Od nje možemo naučiti i kako se živi, kako se podnosi, kako se trpi, kako se raduje.
pa da bismo bili istinski u vjeri i ostali istinski u vjeri. Kad smo najradosniji, kad ste najradosniji, podijelite svoju radost s dragom Gospom. Kad je život grbav, podijelimo ga s blaženom Gospom. Neka ona bude izvorište naše snage i naše zaštite. Nije joj bilo lako uvijek. Očekivali bi Majka Božja, bez grijeha začeta, rodila Spasitelja, da joj je bilo idealno i glatko u životu. Trpjela, podnosila kao što je malo tko podnosio. A opet bila sva u Gospodinu. Niti očajna, niti izgubljena, niti zalutala. Pa zato, draga braćo i sestre, kad smo god više bliže Gospodinu, nećemo zalutati, nećemo biti izgubljeni, nema razočaranja, nego snaga raspoloženje i vedrina života. Pa to je Gospodin Bog koji daje onima koji ga ljube, koji su mu vjerni i odani. Pa evo, sve smo to mi upili, usisali s mlijekom iz dojki naših majki. Pa evo, neka nas mlijeko naših majki, neka nas kroz cijeli život i u zdravlju, i u bolesti, i u mladosti, i u ozbiljnosti života, i u starosti, neka nam bude poticaj i hrana od koje se nikada ne ostane gladno, nego uvijek snagu, hranu daje. Evo još jednom, zahvalimo za sve ovo i preporučimo se Gospodinu i preporučimo se dragoj Gospi da nas ona majčinski zagovara kod nebeskog Oca i kod svog presvetog Sina. Volimo djecu, djeca su ljepota, nebeska ljepota na zemlji. Nevinost, ali nekada znaju biti teški. To su djeca. A znamo li mi biti kome teški? Jesmo li mi teški našoj dragoj Gospi, Gospodinu Bogu? Nemamo opravdanja za to, nego sve nas treba poticati, ohrabrivati, podizati, biti i ostati Gospinom djecom, to jest Božjom djecom. Da bi to tako bilo i sada, i svakodnevno, i kroz cijeli svoj život, iskreno, gorljivo i predano molimo. Srete se pećine Marija javi, iz rajske visine svak je pozdravi. Zdravo, zdravo, zdravo Marijo, zdravo, zdravo, zdravo Marijo. Marija bezgriješna zove se pjeva, Bernarda prva joj hvalu zapjeva. Ave, ave, ave Marija, ave, ave, ave Marija. Malo nas je ubrzao, ti polako. Da sam ja znao da si ti bija, ali nisi mi rekao. Evo, zamolimo vas za malo tišine
i malo pažnje da vode prije ručka, jer u nas je običaj malo se i prekrstiti, izvoliti, a nije samo ajmo stisti gotovo, niko nije radio. Evo, mene je zapala čast da vas pozdravim ovdje ispred Nadišća kuće, znači u našoj poznatoj Jazvinki, po 10. put. I nadam se da će iduće godine nekom nađe vas pozdravljati, jer mi već smo u malo leđa, malo noga, znaš kako to ide. Uglavnom pozdravljam vas sve od srca, ime odbora i svoje osobno ime, sve vas prisutne, naše goste, naše drage Tolićevi što su došli sa strana. Najveliki i najveći pozdrav evo našem prastanku koji dolazi ovdje ovi, znači 10 godina, govori na misu, topi se s nami, plače, piva, smije se, veseli se, jer to more samo doživjeti Tolić i drugi niko. Pozdravlja naše žene koje su vamo u Zarazlov, znači u kuhinji, koje rade žene od jutros od 7 sati, kuvaju graj i ovo ono, niko ih niti vidi, niti čuje, niti pozna, niti, ajde, nećemo sad imenovati žene. Momke na roštilju ovdje koji po ovakvoj kiši i ovome svemu, vidim tamo Gagića, Škadilju i ove, do duše oni ništa ne rade kuće, pa žene vole da samo gore. I tako da vas sve pozdravljam, da se osjećate ugodno ovdje. I ovi koji su došli ovdje po prvi put, imam tamo neke, upoznao sam tamo neke momke i rekao sam da dođe iduće godine, ali da povede još bar ili ženu ili mater nekoga, da ne iđe sam momak. I sada, znači naš je pratar ovdje nas lipo blagosloviti, izmoliti, evo zahvaljen ovdje našem novinaru Večernjeg lista, gospodinu Andrijaniću, Željko, koji je s nama svake godine, piše o nama i ružne stvari, lipe, zavisi šta se dešava. Uglavnom, non stop nas prati. Znači, treba zahvaliti tome momku, ima neku curu, pa se bude ženio, svi Tolić iđemo u satove, sa našom zastavom. Ako nađe našu Tolića, onda normalno da moramo ići, ako ne nađe, ide nas bar pola. Mi smo ove godine bili dogovorili dole igre na Rankovoj ledini, potezanje konopa i svega toga, sad je kiša, ne vrijeme, ako se slučajno smiri, idemo doli, malo prošetati, bit će bacanje kamena. Ove godine prvi put imamo tombolu ovdje, znači možete kupiti tombol, imamo neki 30 nagrada, pa da baš svaka druga osoba nešto dobije. Ako ne dobije tombol, baš će dobiti kamen u leđa, jer odavde niko nije otišao da nije što dobio. A sada, evo, pozdravljam našega brata još jednom i stvarno, Frastanko, ne mogu ti reći koliko mi je drago što si s nami tako i što nas podržavaš, što nam dadeš i piće i ovo i ono sve drugo, aj to ti je, mislim, normalno da je, uvijek je pratar pomaga, mislim. Jer, hvala ti od srca na svemu, stvarno od srca, evo u ime odbora i moje osobno ime. Evo ja sad pidajem mikrofon da nas pozdraviš, da nas blagosloviš i na ovo jelo i da uživamo. Eto, svako vam dobro želim, vidimo se i dogodne ako Bog da, ali bez kiše. Bogu hvala i Jerki hvala. I ono što sam govorio iza leđa, jok. Bogu hvala da imamo temelja. Bogu hvala za naš rod i za vaš porod. Bože, hvala ti i blagoslovi ga, vodi ga i čuvaj ga. Najljepša molitva koju nas je Gospodin učio. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Hvala ti, Gospodine, i na ovom ovakvom danu. Treba nam kiše, nije nam drago što je sad, mogli kasnije, ali treba nam i hvala ti, Gospodine, i na ovoj kiši i daj nam sve što nam je potrebno za ovaj život, za dušu i tijelo, za zdravlje i za svakodnevnicu. Blagoslovi ovo jelo, naše zajedništvo i sve naše buduće susrete po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetog. Amen. Dobar tek svima.
U tih pola sata, bar 10 puta je diže mi se dlaka na ruci, selo Toliće. Dakle, nalazim se u Tolićima, rekao je, prenio je osjećaje naše, ja vjerujem da je više osjećaja nego što mi želimo prenijeti. Štef, javno ti hvala u ime svih Tolića što su ovo danas, što se po Americi čujelo glas za Tolića, Tolića je bilo prije pola sata se u Kanadi spominjali Tolići, 10. Tolića susreti i jedinstvo Tolića je stadno. Evo, hvala. Oče srce uknuti meni, sve poštivam svoje uživa. Onda slušaj. Nogomet, potezanje konopa i skok u dalj. Potezanje konopa i skok u dalj smjesta. Skok u dalj smjesta će biti i za muškarce i za žene. Hoće. Samo čekamo konop još, da. Čekamo da imaju šta potegnuti još. Da, za sad još ne. Ove godine evo bit će za potezat što god, evo. Evo lakše malo, Nema stanja na golu. Ante, nema stanja na golu. Nema veze, ajde. Evo ovaj O, faul! Jerko! Znači dobiva jedni onda. Udos Bajlović je ovdje braniš. Joj! Leđa! Samci! Ide! Ajmo Jurkići, ajmo malo podrške. Evo. Doći sa familija Jurčovi da ga je grom udari iz jedan neba. Ajmo Brnadušći. A jesi Domagoj Smotan.
Ajmo malo gledalci, ajmo malo, sve na noga, gledajte kako ljudi navijaju, gledamo, niko živi ne sjedi, ajmo malo podrške za ove naše momke, ajmo! A to ne bi ni ja promašio. Kazat ćete materi kad dođe do godine. Ne da sad doma goj! Sisti! Opane! Nije bio još na golu svoj. Sića pogodi ga u stomak. Bravo, druga! Ajmo Zora, ajmo aplauz, ajmo pomite, stajemo, ajmo! A srca kako ga. Ajde Zdenko, boni ga nazad. Ajmo aplauz, jedan. Ne igra više. Čekaj. Sad se Snježa malo uđe. Neće. Ajde, ubacite nekoga. Zadnja minuta, Zorane. Ajde, slomi ga tu. Ajmo, malo još pa nastaje, ajmo. Daj Zorku. Željko, da ćemo mi posle sami gol, pa ti snimati. Da nešto bude. Gotovo, kraj. Mislim mogu, Pušao bi ja njih da utra vidim ne da je daj gol. Hoće vidite. Udar ga šat, znači ga digni nekak, ajde. Sad je potezanje žena, ajmo žene, ako imate šta potrenuti, ako nemate ima konop. Evo ajmo pobjednici jedna slika, pobjednici. Gledaj. Ajmo pobjednici. Hercegovino! Ajmo pobjednici, jedna slika, ajmo. Sačekajte lipo da vas Željko uska. Sutra za pučke emisije slika gotova. U Stanke u uredu. Ali moraju lemusu, dobro nam. Ajmo sada žene, hoće li potezati ovo, neće imali ekipa. Polako, momci, ima jedan čovjek koji sudi, koji će reći kada ćete potegnuti. Pa metar bar. Ivane, još se malo vrati, Ivane, vrati se malo nazad, Ivane. Znači metar. Evo, samo polako, pa braća, vidi, braća će da zna. Braćo, ti ćeš da zna kad ti da početi, ajmo. Ajmo, aplauz, ajmo, daj podršku malo, ajmo. Gotovo. Aplauz, ajmo aplauz, jedan. Aplauz. Sad vi žene, ako ste... Ajmo žene. Evo okupila se ženska ekipa, molim vas sve malo za pozornost i volju da im dademo podršku, ako koja padne, odmah hitnu, ajmo. Evo braće, Subija, braće mora pripojiti.
Ajmo još. Ajmo još jedna tamo na tu stranu. Sad se treba poživiti, ne bi dao to. Prosta ovo polako, dok se benzina imali. Evo ga, ajmo napraviti, ajmo podrška! Ajmo podrška! Ajmo napraviti za sve žene. Ajmo polako, ajmo ne daj, ajmo podrške, ajmo. Bravo. Ajmo Dine. Gledaju Josipu, tako paneš na gušću jebati matku mater. Evo. Bravo Dine, bravo. Ajmo sljedeće, gdje je Babić? Ajmo Babiću. Toni Brnadušću. Malo iza, mene preskoči. Bravo. Da je mogao Mario, od kada se oženio duplo bolje skače. Ajmo sljedeći, ajmo. Ovdje sad kad skoči, Šiboće će 2 drveta. Iza sam bio sam na pola. U njega noge ko pokojne Ive, za nek zakoraci duže i od ovoga. Evo, bravo, ajmo aplauz jedan, ajmo. Bravo. A nije on htio namjerno. Ajmo Stipe. Ali bravo brate, za skok, liko skoč na ovakvom vremenu i na za ove uvjete i ovo sve liko skoči svaka ti čast. Ajmo sljedeći, evo malac ide, gledaj ga. No. Ne znam, ima li dobru papu, ali skače te mali, ti ba pošteno reći. Nema više niko. Ne. Ajmo, šta je sada? Znači nema više muški za skakanje, ko je pobjednik od muški? A zna se Brnadušć. Evo, pičko vatano, pa imaju ništa da on ne spodnio. A u nogometu izgubili, aj čestitate. Ako je pred njihovom kućom to, pa ne mora ni svaku medalju od njih. Gledaj mi kako malo skače. Adzo, možete ovako? Ti Mare skakala? Svojim glavom. Skakala, što? Skoči. Zato? 4 sata. Ajde.
Ovo je dalje. Čekaj. Nema veze. Malo samo pričekajte da upalimo agregate, aparate. Želja, uslikaj Jermen. Jel najviše? Ima još. Vidi se, ajde. Zabilježi malo, evo. Tamo, evo vidi. A nije, vidi. Tu je malo. Je ti mater, ali evo je muljate. A evo, pomaknut ćemo za dužinu pesmu. Uzmi jedan kamenčić veći. Ajde Dijana dole. Stani u redu. Ajde, Strura! Nije prije ti je bio, ali dobro. Dobro bio je prestup. Vratio je, znaš kao da je prestup bio. Pa dobro je, neće niko stići, dobro je. Hoće opet Gaga, Gaga, je. Evo, koliko se puta baca? Jedno kao svako je. Ja mislim 3 puta. Lila je možda Gaga i ona su umalo. Ja mislim da je 3 puta se bacalo. Pa Dijana je se prijavila. Moraš se upisati tamo. Ništa. Dobro je. Dijana, Nikolina, ajde. Sorry. Nije jaka to ono. Uvitan je dobar udarac, mislim da se mlada ruka. Vjerke sam tu, Vjerke. Nije ova Čero, njena Gaga. Skoro nije na nogu napušta. Ajmo ti, na. Bliže na crtu. Malo nazad, malo. Jure! Bravo Tina. Nije, dobro. Nije bolje, ali druga. Ovo će mi Ante pustiti. Malo nogu nazad, malo. Bravo. Ajmo. Bravo. Ovo je kivaj. Nemojte tu da ima baciti. Dobro je. Bravo Tinka! Ovo gledajte ne. Pol metra skoro. Ajde Nikolina! Ajde! Jedino da je ovako. A da je ovaj isto da je nije preko prstiju. Samo ti. Ajde. Čučni malo. Malo ovo. Bravo. Skoro. Dobro je. Ko je sad bacio?
Ajmo Danušić! Malio! Kako je, bravo! Ajde, maknite se gore! Maknite se gore! Slabija! Isto se šta? Ista. Da, ne može Ponovo isto je, nije slabije. Hoće još neko baciti. Nemojte me krati. Ja, sad on bacio prvi. Može, ajde. Ima jačka. Evo ga, hoće baciti još to. Titoš baci. Titoš baci, Stipe, aj baci. Ne, opet sad je. Znam te, boli rano. Ajmo sad, ajmo. Ante, saj na tebi. Nije, drago me da je Mario pobjedi. Hajde, Danušić! Ode dalje. Još jedno. Ne moraš ti bakati. Ja bakam. Ajde, malo. Ajmo za nešto radi, ajmo! Ajmo Brnadušću. Bolja. Evo Mario. Ajde još jednu baci gotovo. Evo, možda sad. Pogledaj. A isto mi je ovo. Ajde polako, ti je brat bacio, šta se ljuti. Ajmo. Ajde, Brnadušić, ajmo. Brane, tata pobjedi ili ja? Ajmo! Ajde, Brnadušić. Onaj mi je ispod drugi, zato ponavljam. Hoće tata ili Mario? Ajde Mario! Ajmo. Nema. Ajmo pobjednici sutra, ajmo pobjednici. 6 puta, dajmo još napoj baca. Ti je platio da ga ne pobjedi. Dajmo još napoj baca. Stari, jel? On mi bacio 6 puta da pobjedi. Čuješ, Mario? Koliko ti je dao da ipak jedan Može vamo ispod zastave. Ispod zastave, je, bravo. Ispod zastave. Neko je pod zastavom. Evo sada, daj. Ne bi ja da nisam znao da mogu. Znači i dalje imamo duše titula paketa ovdje. Krenut će oči iz koštana po glavi, čitajući se. Evo imamo opet tombolu 1, 4, 5, 8, 7, 0, 4. 1, 4, 5, 8, 7,
0-4, bravo Tolić, evo ih došla čovjek iz Zika, ne odu se kolače. Svaka vam čast. I dalje imamo slatki paket od Laste Čapine. Nisam ja ti što je žena poslala vele. A tombola je 55367110. 55367110. Evo Domagoj, pa stvarno je nadošći. Hodi, ne mreš ovdje nigdje, čovječe, A sada imamo nešto za tuširanje, za donji dizine čveš i ovo ono ostalo. Znači, isto je Violeta, neđeni proizvodi, znači omekšivač, vi muški tu nemojte trošiti, ja imam svojih problema, pa tako da ne bi imali. A tombola je 553663. Koliko je? 553663. Znači imamo i dalje ovu našu Violetu omekšivač i ono da izvineš ostalo ovdje, a tombola je broj. Ajde dica, babu vam poljubi, ajde. Evo tombola je broj 55369111. Emilij zadnji broj. Evo ga. Imamo još. Samo polako, tišina malo, bolan. Nemoj to omekšivač vezati. Znači imamo još ovdje omekšivača i to je gluposti od naše Violete. A bon je 1, 2, 5, 4, 6, 2, 5. Samo polako. Znači 1, 2, 5, 4, 6, 2, 5. Ajde. Ajmo jode. Evo moj bratić je ovdje. A dođeš i više umri da se čuješ, daj ti će ti. Imamo još jednu od tete Violete. Daj ti nama gajmo pive, Ajmo tišina. Poslaću vas razrednicu. Tombola je broj 553670. Znači 553670, tombola je za još jedan zadnji omekšivač i kome je uvjetilo, više toga nema, idemo dalje. Ajmo cure. Gdje je tombola? Opet Ivana, bravo rodice. Bravo rodice. Ona ima batanija ako dite, to treba sada plati čisti. A sada imamo sada ovdje jedno vino od našega brata Sastanka, znači piše na njeme da je žilavka, Bože daj da je, ali uglavnom doca je njihova. Znači bijelo vino od naše crkve, a broj je, evo da braco dodane, 55367115. 55367115. Tombola. Ja ne znam dobro koju kapete, nije sir više dolazi. Sada imamo isto našega pratra vino, crno do duše, crno. Ali nemojte ga piti slučajno ako ima i kukuće. A tombola je broj, evo, 553660. Znači broj 553660. Neće ni to vino. Ivana moja, bravo, A ljubite deda. Eto, ona je prodavala tombole, mora nešto dobiti. A tebi je tiba omekšivač za onoga tvoga snimu. Idemo dalje punom parom. Sada imamo ovdje neku pivu. Imamo ovdje neku pivu od našega sponzora, znači paket pive, Krobeker, 12 boca, pa ako nekoga zapane, ljudi moji, nemojte sami piti. A morate voziti. Evo sad čekamo ko će izvoj tombolu. Polako. Znači paket pive
a broj je 1458741. 1458741. A tebi se Ive treba šleperka po... Tebi se treba šleperka pođeš kuć. Evo, piva. Znači, sada imamo ovdje treba jer isto piju, ali u Livenči ova je malo veća, znaš, pa tako da... Evo dobro zapas ovdje, jedno društvo ovdje za mene, uvijek nitko nije pio, jer njima je najlakše donijeti. A tombola je broj 1458743. 1458743. Evo, šta sam rekao. Ne, da provjerim ti znao oni slagat. Imamo majicu, imamo veliki tanjir na zid, stoji imamo jedan manji tanjir isto. Dajmo nek broj snimi. Evo, Željko snimi broj. A broj je. Ovo čita Jerko Tolić Išić, znači da je istina. 1, 2, 5, 4, 6, 1, 9. 1, 2, 5, 4, 6, 1, 9. Snimaju, ako ne bude Tolića, sve vraća. Jerko, reci. Evo, znaš šta, oni, Jurčići, pošto oni uvijek pućaju nešto, oni pošalju jadu u nevistu. A nije još potpisala papire, i mi moramo njoj ne da to uri. Evo, dobili su, znači, Jurčići, evo, set. ako ne bude Tolića, Evo sada bih zamolio našega večerašnjega gosta, Štefa, našega pevača, našega prijatelja, jer smo mi ovdje pripremili naš odbor ovdje Tolića susreta. Dragi naš prijatelji, pošto si ovdje, evo, nisi prvi put, bio si nedavno, snimao se ovdje spot, ali da ti malo posvetimo pažnje, nije to nešto sada, Bog zna koliko, ali od srca i od ljubavi našeg odbora. Mi ti ovdje dajemo jednu našu crkvu, ovo ti je rađeno, znači zlatni nit i srebrni nit na platunu, ručni rad. To ti je poklon od nas odbora ovdje, da imaš jednu ovdje na Tolićima. Gdje se nas razveselio, samo svoji prisustvo, ne moraš ti pivati ništa. Uglavnom da si tu. Zatim imamo ovdje dvije škropaljice što je radio Jerko Tolić Ištinja, ne znam, a bolje ti je. Znači to sam ja. Znači imam jednu veliku škropaljicu i jednu malu. Da poškropite svoj dom, obiteljski. Što je to? I za vas imamo ovdje, znači jednu našu lozu s našom crkvom. I jedno bijelo vino isto s našom crkvom. Da se sjećaš ovdje naših Tolića, znači što si bio ovdje s nama. Što će nas... Uveliča nas se slavlja, ali tako, i malo ćeš padati zepat posle koju pjesmu i da se sjećaš nas kad dođeš kući. Eto, hvala ti na svemu, mi ti od srca to darujemo i čestitamo, ako ti dobro želimo. Dragi moji prijatelji, hvala vam lijepa i neizmjerno mi je drago što sam večeras ovdje i što mogu podijeliti radost mojih dragih Tolića. Upoznao sam mog dragog prijatelja Zovka i preko njega sve ove drage Toliće i čuo sam kao ima susret Tolića i evo napokon sam ja doživio da budem večeras dio mojih dragih prijatelja. Rođeni sam Slavonac, podrijetlo mi je Zagorsko, ali volim vas Hercegovce i ponovo ponavljam, vi ste primjer kako se voli Hrvatska, kako volite svako svoga. Jer uvijek govorim, čim je H od Hercegovca, ili su kumovi ili su rodbina. Vi volite svoje i vi ste pravi primjer
kako se voli Hrvatska i daj Bože da vas slušaju svi. Ja vas slušam, pokušavam pokazati mojima u Slavoniji, ali uistinu vas volim, ne podilazim vam. Evo, snimio sam pjesmu Hercegovac čuva uspomenu, nemam veze sa vama, ali volim sve što je hrvatsko, pa došli ste u našu Slavoniju, u moju Slavoniju, kao i u moji što su došli iz Zagorja. Prihvatili ste našu Slavoniju jer je Slavonija bila obećana zemlja, ali sada vidim da je Hercegovina obećana zemlja i to ne znači da neće doći živjeti ovdje. Jedan veliki pljesak za moje Toliće, zovite i... Ako bude morao, ja ću vam i otpijati nešto. Evo ova djeca koji ne znaju mene, djeca slušajte me, mala. Ako me ne znate, ja ću otpijati nekoliko pjesama. Hvala na ovim lijepim poklonima, uistinu sam sretan što sam dio vas. Hvala vam lijepa i Bog vas poživio.
Schön Musik, scheiße ist. Majka trebaju mile, a ti moje. Znači doli smetaju dva auta na Ante čišćeo, moj rodijak. Znači Ante treba sloniti auto, gdje je Josip? Josip sloni auto, moraju čelja dići. Evo sad ja, ajmo malo sa moražem, dječki, aj sad se poskazi kao, ajmo zasirajte malo. Dođi i vidi, dođi pa se vidi i poželjet ćeš ovdje da živi. Da ti se dijete u miru rodi, živi u ljubavi i slobodi. Ponosna moja je zemlja, Hercegovina. Hrvatska grudana sveta, leži tisuć ljeta. Sunce i smokve, kamen i vino. Ponosna moja je zemlja, Hercegovina. Hrvatska grudana sveta, već tisuć ljeta. Gledam te niko, majko, Hercegovino. Neretvu sunce i smokve, kamen i vino. Neretvu sunce i smokve, kamen i vino. Dragi moji, ovo mi je najljepša hercegovačka pjesma, još je potpuna za vrijeme Jugoslavije, ali je uistinu
mislim da nema ljepše pjesme od ove. Drago mi je da sam ovdje, a evo ja ću otpjevati nekoliko pjesama, daj mi je dud, pa ona pjesma koju najviše volite, kad mi padne šešelj na čelo, pa izmjeni se kroz selo, za mnom ide vojska vesela, 100 grama je kamera, poznaju me i selo i grad, ja sam lova prava slavonska, kad zaigra drneš lagani, oče srce puknut u meni, sve poštivam, sve uživam. Govore mi da se oženi i curava poslakani, što se klijače od mene, ganje su knjekiti tambure, poznaju me i selo i grad, ja sam lova prava osječka, kad zaigra drveš lagani, oče srce puknut u meni, sve poštivam, sve uživam. Htjeli neki da se iseli, nikada djedovinu svoju ostavi, al bi prije umrijao za nju. Za koga? Hercegovinu moju ponosnu. Poznaju me i selo i grad, ja sam lova Hercegovina, kad zaigra drveš lagani, oče srce puknut u meni, sve poštivam, sve uživam, sve poštivam, sve uživam. Samo sekund, samo sekund. Zvuči konstantno struje. Možete mi nasu jedno bez mikrofona.
noći, tebe sanjam ja. Ranila me pusta tuđina, vraćam ti se, zemljo sveta, iz daleka tuđeg svijeta, ne odlazim više nikada. Vraćam ti se, zemljo sveta, iz daleka tuđeg svijeta, ne odlazim više nikada.